muaj ib nqe lus, nws tuaj yeem tua peb lub neej kev txij nkawm. Xws li peb yog muaj kev sib ceg sib cav, ua lub neej ntxhov qas niab, ua rau peb tsis muaj lub caij nyoog txoj kev xav, tso siab mus ua noj ua hnav, mus khwv noj khwv haus, tsis hais txog yuav mus ua lub neej kom nplua nuj muaj nyiaj li luag tej, zoo xws li lub teb lub chaw. Tuaj yeem ua rau peb muaj kev ntxhov siab nrog kua muag iab, ua lub neej nrog kua muag daws. Xws li peb tsis ua ib leeg ua ib leeg, tsis ploj ib leeg tsis tuag, ib leeg tsis ncaim ib leeg mus rau lub ntiaj teb, los peb yuav tsum los mus raug teeb meem kev sib tso sib nrauj, tso tej me tub me nyuam nyob ua lub neej quaj ntsuag rau tom qab, ua tsis muaj tus hlub tsis muaj tus ua rau noj rau hnav, ua rau niam thiab txiv lawv muaj kev txhawj xeeb txog rau peb lub neej. Vim li ntawd hnub no kuv zoo siab hais tias kuv yuav los nqa nqe lus ntawd coj los qhia rau peb ua kev kawm. Nej ntsia qhov no, ntawm no yog kab ntawv los kab lus, es lus Nyab Laj hais tias cuộc chiến tranh giành sự sai đúng, hais li ntawd na. Lus Hmoob txhais tau li cas? Lus Hmoob txhais tau hais tias kev ua tsam rog muaj yeej muaj swb no na. Mas peb lub neej kev txij nkawm li puas tas kuv hais los saum toj ntawd, vim li cas peb ho ua lub neej muaj kev phom sij tag npaum li ntawd? Ces yog tim tib lo lus no xwb. Yog li hnub kuv tus kheej kuv tau tshawb fawb thiab kuv tau kawm txog paub, es kuv xav thiab kuv nug kuv tus kheej tias, ok, qhov tseeb tiag ces yog li no xwb puas yog? Yog tim kab ntawv no xwb puas yog? Yog li hnub no kuv txaus siab thiab txiav txim siab muab lo lus ntawm no caum tawm ntiab tshem mus kom deb hauv kuv lub neej, es kuv puas yuav tau txoj kev txij nkawm thaj yeeb rov qab los? Ok, yog hais tias tau lauj no no ces kuv txiav txim siab los txhim kho los hloov pauv kuv tus kheej, es caum lo lus no tshem tawm hauv kuv lub neej mus. Yog li hnub ntawd kuv pib los siv nqe lus ntawm no rau hauv kuv lub neej, ces kuv pom tau hais tias kuv lub neej muaj txawv mus lawm deb, es kuv tsis poob mus rau lub qhov kev raug teeb meem zoo li lub neej thaum ub thaum i lawm. Yog li hnub no kuv thiaj txiav txim siab los ua zaj video no, faib kuv txoj kev paub thiab kev siv ntawm no, kev nkag siab ntawm no coj los rau peb ib tsoom me kwv tij Hmoob nyob thoob plaws lub qab ntuj no. Yog hnub no koj yog ib tug niam tsev txiv tsev los ib tug phooj ywg twg tab tom nyob nrog rau lub neej ua neej ntxhov qas niab, raug cov teeb meem los li saum toj ntawd ces zaj video no yog zaj nws ua tsim los pub rau koj. Es nws yog ib zaj uas los qhia txog txoj kev cawm seej kev hlub pub rau koj. Yog hnub no koj ho yog ib tug uas tsis tau raug teeb meem dab tsi los rau ntawm txoj kev txij nkawm los ok, koj kuj yuav tau los kawm, haj yam yuav tau los kawm. Vim li cas? Vim koj yuav tau los kawm ua pov puag thiab ua txhim rau koj lub neej pem suab. Yog koj tsis tau ntsib ib hnub twg tom ntej no, koj yuav cas paub tau hais tias koj puas yuav ntsib los koj tsis ntsib? Yog li ntawd qhov ua ntej peb yuav tau los mus kawm coj los pov puag thiab faj foob yog qhov zoo tshaj plaws rau txhua txhua yam. Tsis tos txog kom hnub koj lub neej twb muaj teeb meem loj loj lawm es koj mam li los mus tshawb fawb los mus nrhiav los mus kawm, ces hnub ntawd puas yuav pab tau, los yog tias hnub ntawd puas yog tias nws lig dhau rau koj lawm, es koj puas yuav pab tau, koj puas yuav cawm tau lawm mas? Ces qhov no yog qhov lus faj uas kuv xav faj rau peb sawv daws. Yog li ntawd ntawm kuv tus kheej, kuv twb muab nthuav hais txog uas rau peb sawv daws ua kev kawm los mus lawm. Yog li ntawd koj mloog es saib koj puas nkag siab. Yog koj tsis nkag siab los koj sau ntaub sau ntawv comment rau nram qab no, los yog koj yog ib tug muaj muaj teeb meem txog kev txij nkawm, ces txhob ua siab deb es comment koj qhov teeb meem los koj cov kev teeb meem nyob rau nram qab no, kuv mam los ua tug teb thiab muaj yam uas kuv paub kuv tau ua tau siv los mus txhawb koj kom koj muaj txoj kev hlub.